Järgmine punkt päevakorras on loa andmine korporatsiooniga Fraternitas Liviensis üürilepingu sõlmimiseks ning ettekandeks sõna abilinnapeal Vladimir Šopmanil, palun. Lugupeetud istungi juhataja, austatud volinikud, külalised, volinike laudadel on eelnõu, mille sisuks on üürilepingu pikendamine ühinguga Fraternitas Liviensis, mis on siis poole Jakobi mäe peal, võiks öelda piltlikult, ja mille ruumides laste kunstikooli mõned erialad on aastakümneid töötanud. Pikem leping lõppes 2006. aastal, mäletatavasti sellel ajal saime kunstikooli suurema osa üle viia Tiigi ja Kastane tänava ristile, aga kõik nende asjad sinna ei mahtunud ja nii jäi osa siis kõne all olevasse hoonesse ja lepingut esimesel aastal, siis 2006 sai 3 aasta peale tehtud, kuna me teiega olime ja tollel ajal veidi optimistlikumad, kui eelarve võimalused hiljem võimaldasid, et selle ajaga õnnestub Kastani või jah, ristile sinna Tiigitänava õue lisa hoone ehitada. Hiljem oleme olnud vähem optimistlikumad või ettevaatlikumad, ütleme niimoodi, või vastupidi, võib ka teisipidi vaadata, et oleme 1 aasta kaupa pikendanud lepingud ja peab ütlema, et üürileandjad on ka tunduvalt leplikumaks muutunud. Mäletatavasti 10 aastat tagasi oli olukord, kus peaaegu, et läheb välja tõstmiseks, et nendel on ruume väga vaja ja hakkavad äri tegema, aga hiljem on nad rahunenud, et vist paremat äriplaani väga ei olegi. Nii et pooled on tegelikult hästi kokku töötanud, ma julgen öelda. Üks ühega arusaamine on paranenud järjest ja koostöö käib. Kõne all on siis ligi natuke alla 300 ruutmeetrise pinna üürimisest, mis asuvad põhiliselt esimesel korrusel, aga Savi ja Portsemani töökojad ka keldrikorrusel. Et 14 ruumi, millest 5 on keldrikorrusel. Ja eelnõus on ka pisikene ettepanek veidi vastu tulla üürile andjatele, kuna üür praegu on tõepoolest väga soodne ja Tartu tingimustes arvestades veel kesklinna piirkonda, siis on see üür päris väikene. No meile vastu võeta muidugi, aga on terasemad lugejad, olete tähele pannud ilmselt, et võiks siis 1. jaanuarist nendele väikese üüritõusu lubada umbes 8% ulatuses, aga see tähendaks seda, et üür tõuseks määrani 1,38 eurot ühe ruutmeetri kohta, nii et järjeldused saate kõik ise teha. Kes ei taha järjelduse teha, nendele ütlen ette, et see on väga soodne. Ja on ettepanek see eelnõu vastu võtta. Aitäh. Aitäh. Kas ettekandjale on küsimusi? Küsimusi ei paista. Tänan. Aitäh. Kaasettekandjaks on kultuurikomisjoni esimees Nikolai Põdramägi. Palun. Aitäh. Tere päevast. Kultuurikomisjon ühehäälselt otsustas toetada korporatsiooniga Liviensis, Fraternitas Liviensis üürilepingu sõlmimist. Aitäh. Aitäh. Kas kaasettekandjale on küsimusi? Ei ole. Tänan. Aitäh. Kas keegi soovib repliiki öelda? Kui mitte, siis panen selle
otsuseelnõu hääletusele. Kes on selle vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Poolt 37, kas on keegi vastu? Vastuhääli ei ole, seega on otsus üksmeelselt vastu võetud.